I još jedan produženi vikend. I još jednom velike kolone na graničnim prelazima gde se za izlaz čekalo taman toliko da razmislimo protiv koga smo se sve borili u okupaciji i kako će nam Halkidiki i Bansko uzeti 400 evra u ime revolucije. Bogati idu na Sejšele. U kolonama smo mi koji živimo na kredit i koji se srećom vraćamo na vreme za jeftinu struju nedeljom popodne. Dobrodošli. Obdanište Angel Šajče cele protekle nedelje proslavljalo je Dečju nedelju. Pod motom Imam prava na srećno detinjstvo cilj je upoznati se sa pravama deteta, organizovati kroz humanitarne aktivnosti slikanje. Ovo je jedan deo programa realizovanog u ovih 7 dana. Gospođa je Aleksovska, direktorka obdaništa, objasnila kako su zamislili proslavu ove godine. Prvиот ден денеска се запознаваат со правата на децата. Prvog se dana više upoznajemo sa pravama deteta, sledi kroz trka, slikanje po pločniku u dvorištima obdaništa, biramo zlatni glas, pravimo maskembal, igre bez granica, sve na nivou svakog od naših objekata. Igre bez granica obuhvaćaju 7 drugih obdaništa iz države i prošle smo godine mi bili domaćini, dok je ove godine domaćin Dečja radost, obdanište iz opštine Gazibabe. Naša sinolička im ide u goste i tamo se družimo svi zajedno. Humanitarna akcija Darivati od srca za naše štićenike velika radost jer oni stvarno iz srca darivaju odeću, obuću, knjige, te u koordinaciji sa socijalnim radom ove stvari odlaze kod dece kojima je to zaista potrebno. Gimnazija Goce Delčev bila je domaćin učenicima i profesorima iz 4 država u okviru zajedničkog projekta za borbu protiv diskriminacije, predrasuda i stereotipa. Ovo je njihov 4. susret nakon već održanih u Turskoj, Portugalu i Rumuniji. Cilj ovog projekta je da učenici i profesori rade zajedno na borbi protiv diskriminacije i različitih osuda u društvu i da budu sa otvorenijim pogledima prema svetu. Mi smo iz Portugala, iz grada na severu, Agda, blizu Atlantskog okeana. Danas smo bili na času geografije i videli smo princip na kom se održava jedan čas u vašoj srednjoj školi. Целта на проектот е разбивање на стереотипите. Моментално кај нашата... Razbijanje stereotipa je glavni cilj. Trenutno u državi tema je religija i osim radionica vezanih za ovu temu imamo i posete džamije, sinagoge, katoličke crkve, mnoge pravoslavne. Učenici prave postere, rade prezentacije, imaju i skečeve povezane sa temom, tako da traže načine kojom će formom razbiti stereotipe i kako se upoznati sa ostalim religijama izvan njihove vere. Bisera Ćurčinska, učenica o kojoj smo vam rekli da će se tek pričati, našla se između 16 mladih Evropljana nagrađenih od Saveta Evrope povodom obeležavanja 70. godišnjice osnovanja Saveta. Biserin je esej bio proglašen najboljim iz naše zemlje i tako se našao na listi 16 najbolje napisanih u konkurenciji od ukupno 47 zemalja koliko broji Savet Evrope. U operi u Strasburu, u toj elegantnoj dvorani, čuti svoje ime i svoj pisani trud doživljaj je, verujemo, senzacionalan i motivirajući za još veća dostignuća. Laureatkinja Ćurčinska i njena profesorica Vesna Todorovska bili su primljeni i u stalnoj misiji naše države u Savetu Evrope u Strasburu. Mala komparacija, ne samo zbog toga što pratite komparativ. Greta Thunberg je 16-godišnjakinja iz Švedske, aktivistica za očuvanje okoline koja je nedavno spodelila njenu ljutnju, frustracije i anksioznost zbog globalnog zatopljenja sa svetom. Ona nije naučnik, nije ekonomista, nije ponudila praktična rešenja, ali je postala medijska zvezda. Na Google pretraživaču brojka pored njenog imena je 176 miliona rezultata u pretrazi. Bojan Slet, sa druge strane, je 23-godišnji naučnik
koji je dizajnirao prvi sistem za čišćenje od plastike u okeanima kada je imao samo 16 godina. Mediji se nisu nešto zainteresovali za njegov trud, što pokazuje i Google sa samo 270.000 rezultata u pretraživanju njegovog rada. Samo smo hteli skrenuti pažnju da se mladi razočaraju kada ne cenimo dovoljno njihov trud i talenat i sigurni smo da ste nas dobro shvatili. Svake godine, pa i ove, Fotokino klub Kozjak Kumanovo organizuje besplatni kurs za umetničku fotografiju. Prvi se čas održao u sredu u Narodnoj tehnici. Inače, na ovom se kursu polaznici upoznaju sa karakteristikama i osobenostima fotoaparata, umetničke kompozicije i digitalnom laboratorijom Photoshopom. Predavači su članovi fotokluba i njihovi gosti iz oblasti fotografije. Tempo i trajanje fotoškole zavisi od broja prijavljenih učesnika, a kulminacija će se dogoditi na klubskoj izložbi Majski salon 2020. Ako ste od onih koji kažu ništa se ne događa u gradu, fotoklub vas Kozjak opasno demantuje. Makar samo naučili kako da koristite Photoshop na slikama, benefit je sigurno tu. Počeli su građevinski radovi oko rekonstrukcije postojeće vodovodne mreže na ulici Mihajlo Pupin u naselju Pero Čičo. Ova je mreža naime dotrajana i nije mogla zadovoljiti potrebe vodosnabdevanja žitelja ove ulice. Rekonstrukcija se sprovodi u okviru razvojnog programa opštine Kumanovo. 400 metara vodovodne mreže koštaju 988.000 dinara, uključujući danak. Skopska firma Building zadužena je za građevinske poslove koje treba završiti u roku od 22 radna dana. Vi gledate Komparativ Televizije Plus. Ja sam Milan Caci Mihajlović, penzioner iz Beograda, inače dugogodišnji glumac Ateljeja 212. Javno preduzeće Kumanovo Plan završilo je izradu idejnog projekta za rekonstrukciju kompleksa Sokolana, a ovo smo saznali od socijalnih mreža gde se je naš gradonačelnik pohvalio. Projekat obuhvaća 3 faze. U prvoj je planirano parterno uređenje i ozelenjavanje koje se treba sprovesti ove i sledeće godine. Druga je faza izrada projekta sanacije predviđena za sledeću godinu, dok u trećoj fazi 2021. godine slede sanacija i rekonstrukcija samog objekta. U parternom se rešenju podrazumeva rekonstrukcija postojećih i izgradnja novih sportskih terena za rukomet, fudbal, fiksne tribine od 568 mesta, košarkaški teren sa dodatnim koševima za ulični basket, za odbojku, službeni parking za 6 vozila, parking za posetioce sa 29 mesta, proširenje ulice zbog pristupa na 5,5 metara, kompletno osvetljenje na i oko terena. Glavni objekat ima tendenciju zadržati oblik i autentičnu arhitekturu po kojoj je i prepoznatljiv. Otvoreni smo za sve dobronamerne sugestije sa vaše strane, a pogotovo cenimo mišljenje stručnjaka kako bi došli do konačnog najprihvatljivijeg rešenja, pozvao je sve gradonačelnik. Sportski kompleks Sokolana odskoro je bio vraćen opštini od Agencije za privredovanje sportskim objektima, a celoj su jednoj dekadi sa njim koncesovali privatni koncesionari. SVR Kumanovo podnelo je krivičnu prijavu protiv 44-godišnjeg Kumanovca zbog osnovane sumnje da je zloupotrebio službeni položaj i ovlašćenja. Prijavljeni, inače bivši v.d. direktor AD Vodostopanstvo RSM u državnom vlasništvu Skoplja, podružnica Kumanovsko-Lipkovsko polje, za sebe i još jednu zaposlenu u periodu od 2013. do novembra 2017. godine u nekoliko navrata je povisivao mesečna primanja na svoju ruku i ovim je naštetio preduzeću za iznos od 861.400 dinara. Prijavljeni je također zloupotrebio svoj položaj tako što je tu istu zaposlenu sa radnog mesta inženjer održavanja u sektoru eksploatacije i održavanja unapredio na radnom mestu rukovodilac u ovom sektoru suprotno pravne regulative i bez raspisivanja oglasa putem ovog akcionerskog društva.
Emisija Mozaik je nešto novo iz nacionalne kuće 24 vesti i počela se snimati na Kumanovskom gradskom trgu sa gostima koji nešto znače ovom gradu. Novinar Miško Ivanov objasnio je svoj novi projekat ispred naše kamere. Ideja nam je prošetati se Makedonijom, a ne da sve bude stacionisano u Skoplju, već da vidimo kako živite, funkcionišete, no iz drugog ugla, ne političkog, više kulturno-zabavnog, sportskog, društvenog, tako nekako. Nastupaće kulturno-umetnička društva, drugi lokalni izvođači, likovi koji imaju šta reći, koji su nešto dali svom gradu. Poboljšani uslovi rada Kumanovskog suda i javnog tužiteljstva, tvrde nadležni ovih institucija. Nakon 2 godine račun Kumanovskog suda je odblokiran, a dug iznad 13 miliona dinara je vraćen. Bravo za motoklub Mečke. Usled svojih humanitarnih aktivnosti obezbedio je i vredne donacije za Kumanovsku gradsku bolnicu i ustanovi za starije osobe Zafir Sajto, s tim što je interno odeljenje bolnice dobilo ultrazvuk aparat, a Zafir Sajto je podnovljen sa 50 električnih kreveta. Udruženje planinarenja i zaštite planine Kozjak 2013. organizuje 6. po redu tradicionalnu klupsku akciju međunarodnog karaktera. Ista je na liniji Pelince-Vragoturce, vrh Kitka, Velike uši, sa očekivanim 150 učenika iz grada, države, ali također i iz Srbije i Bugarske. Organizacija je bila u časti državnog praznika 11. oktobra. Rezultatom 40-15 rukometašice Kumanova slavili su nad ekipom Kuzman, Vardar i Linden. Sljedeći meč igramo na domaćem terenu protiv bitojskog Pelistera. Na startu nove sezone, međutim, muškarci su rukometaši doživjeli prvi poraz tako što su bili poraženi sa 23:20 od ekipe juniora. Treba će im naša podrška na sljedećem meču ovde kod nas kada igraju sa sastavom Alušovski. Još smo na sportskom tlu. Opštinski je savez sportova dobio novog predsjednika. To je Filip Kolevski, uspešan sportski radnik i nastavnik fizičkog obrazovanja iz našeg grada. Čestitamo. I pored toga što je nije dovršio, Nušićeva komedija Vlast je jedna od njegovih najpopularnijih malih komada. Za naše dane komedije režiser Ben Akiba dopisao joj je kraj i ismejao još jednom monstruozni karijerizam, koristoljublje i korupciju. Vlast u 30. godinama prošlog veka i današnja prema ovoj adaptaciji ne razlikuje se puno kada su u pitanju ambicija i mizantropija. Kulminaciju radnje je krasio glumački šarm Jelice Sretenović, jer inače dramaturški je Vlast u ovom izvođenju malo podbacila. Mnogo se radujem, vidiš kako me lepe stvari dočekuju ovde u Kumanovu. Tako da, ogromna je ova scena, mnogo je naroda i onda je malo muklo, morali smo da vičemo i onda to traži energiju veliku, jer mi ovo igramo na jednoj maloj sceni u Slavi je malo pozorište privatno. Tako da, ali je veliko iskustvo, ovo je super, mada igrali smo mi na velikim scenama, ali ovo je jedna od najvećih, ja moram da vam kažem. Dobro, ovo su dani komedije, festivala. Ma ne, nema to veze sa scenom, nego prosto je projektovano tako da je velika. Da je velika. Mislim da niste prvi put u Kumanovu, govorim lično, ne govorim sa oficijalnom predstavom. Lično nisam prvi put, kako da ne, dolazila sam u Kumanove. Čak mislim da sam i igrala davno, da sam igrala u pozorištu, da smo gostovali. Ali ne mogu sad setim sa čim, nemojte mi zamerite. Tako da, lepo Kumanovo, divno vam je vreme, divna vam je publika. Što divno nam je vreme kad ste sad došli i sad odmah idete, sad su nam rekli. Pa ja, da vam kažem... Što ste vidjeli iz Kumanova? Pa dobro, znam Kumanovo, jer sam ranije dolazila, ali ja sutra imam u Madlenijanom u Žanku. Imamo predstavu i Caci Mihajlović i ja, tako da moramo da idemo, znate kako put je put. Mogli smo, imamo od domaćina ponudu da prespavamo, ali otkud znate, put je put, nešto se desi, ovo ono, moramo stignuti na predstavu.
Tako da žao mi je što ne spavam, ali sve u svemu divno je bilo. Doći ćete opet. Naravno, i drago mi je da sam vas upoznala. Želim uspešan festival, nastavak festivala, imate divnu publiku i uživajte. A kako to da niste ostarili? Ni malo. Ja? Hvala vam mnogo. E pa stvarno ću dolaziti, vrlo brzo ću doći. Hvala vam puno, idete sad da se odmorite i vidimo se opet. Nadam se, možda u Beograd dođemo. Snimamo. Divno, hvala, ljubim vas. Bili ste sjajni. Jeste prvi put lično u Kumanovu? Nisam prvi put. Pa ja verujem da se vi niste rodili kad sam ja bio ovde sa Svetlanom Bojković. Sigurno sam da sam bila rođena. Vi mi sad povađujete, ja sam 77. Inače nisam tako mlada kao što Onda ste bili rođeni. Jer predstava koju smo ovde igrali, to su ženski razgovori Duška Radovića, a to je predstava koju i dan danas igramo. Znači, ona živi 36. godinu. Bili smo ovde u Kumanovu i igrali je i Ceca i Vesna Čipčić, bile su prelepe, mlade i sad su lepe. Ali eto vidite koliko, nikad se ne zna koliko će jedna predstava živeti. I obično kada se radi vlast, obično reditelj svaki dovrši komad. Zadovoljni kako je ovaj reditelj? Da, to je bio jedan ozbiljan čovjek, Zlatan Dorić je bio jedan ozbiljan čovjek. Ja sam imao sreću da igram u prvom njegovom komadu, još student 3. godine glume. Da je ovo 11. godina kako je igramo, a odigrali smo, mislim, 131. predstava. Jeste, je li igrate stalno, je li to matično pozorište u Slavija? To je predstava Slavija teatra, da. A inače moje pozorište matično je bilo Atelje 212, ja sam sad penzioner, stalno. Ali, kažem, u jednom trenutku nema Nušića. Festival u Smederevu nema šta da dovede, zamislite. Onda su ljudi krenuli da rade. Slavija je čak imala i festival Nušića, na kome izvede po 7-8 Nušića. Kako živite u stvari u Beogradu? Kako živim? Kao penzioner. Jeste zadovoljni penzijom? Koliko vam je penzija? Ja ću vam reći koliko je moja plata. Dobro, može? 50.000. 50.000? Da. Kao moja plata. 50.000 to je 400 evra. Da. Nije ni 500 evra. Sad vidite, ja pošto radim, igram u 4 pozorišta, pa onda nešto snimaš, pa imam emisiju u Radio Beogradu, koju igram već, odnosno radim već 25 godina, to je kod Dva bela goluba, emisija koja je sad slavila 50 svojih godina, pa tako, skupi se sa svih strana. Ova predstava koju sam malo prepomenuo, s njom gostujemo, idemo i u inostranstvo, ženski razgovor od Duška Radovića, koja je gostovala ovde. Škola za ljubavnike je pak sasvim druga priča. Moderno adaptirana melodrama sa glumcima koji su ostavili sebe na sceni i koja govori o izuzetno delikatnim pitanjima savremenog braka. Šta traži žena od svog muža, a šta očekuje muž od svoje supruge. Komplikovane situacije sa brzim tempom dijaloga i minimalističkom scenografijom bile bi potpuno prosečne da nije bilo Vasića i Kalinića da dominiraju ovom uzbudljivom pričom. Bojan Stojčetović, režiser, može biti ponosan na svoju 100. izvedbu, a mi se trebamo stideti malo zbog toga što još uvek vodimo decu u pozorištu kojima stavljamo ruke na oči kada glumci vode ljubav na kauču. Odlična publika, volimo mi generalno Kumanovo, Makedoniju generalno volimo zato što prvo smo nekako jedan narod, a drugo imate najlepše pesme na svetu, kao i Kosovo moje, i onu ljubav koju vi pružate nama, to se jako osjeća, a onda smo mi tu da to vratimo i da to bude onako vi nama, mi vama. To je stvarno tako, evo juče smo igrali danas, neverovatna je to energija i onda vidite, predstava malo i duže traje, ali ne traje duže, mislim, inače mi trajemo dugo, ali ne toliko dugo jer ovo je non stop je aplauz, non stop je osmeh i onda prosto mora se malo, ali volimo mi, jako volimo Kumanovo i žao mi je što smo jednom trebali da igramo, ali je otkazano tad bilo, ne znam, nešto je došlo do nekih problema, nije bilo do nas. Nikad nije do nas? Nije, majke mi, ja želim da se
kumanovskoj publici izvinim za tad, jer stvarno nije bilo do nas, samo nam je organizator rekao da se predstava otkazuje. Ili bilo u okviru festivala Dani komedije takođe ili ne? Ne, bilo je kad smo gostovali po Makedoniji, ali ovo je stvarno, ovo što je rekao Kalinić nije šala, baš nam je drago da je baš ovde 100. izvođenje, jer vidjeli ste kakva je atmosfera, kakva je publika, za glumca ne postoji ništa lepše od aplauza i smeha. Jeste se umorili, obzirom na to da je ovo veća scena, zato što se radi, ipak nije pozorište, gde ste, pretpostavljam, svoji na svom? Igram na sceni sa 2 ali ako ste gledali predstavu, ja ne prestajem od početka do kraja, tako da ja 2 kila izgubim sigurno posle predstave, do 3. Hoćete da spavate ovde? Da. Ili putujete odmah večer? Gde spavate? Milane, gde spavate, recite nam odmah. Ja u krevetu, obavezno krevet. Gde spavate večeras? U hotelu Mimoza. To je kao jedan cvet, to je jedan, ja sam da se zaključim. Jeste oženjeni, Milane? Oženjeni smo, nisam oženjen. Htjela sam da vas pitam sad. Nemam ni devojku, nemam ništa, ni kuće. A baš sam htjela da vas pitam oko vernosti, neverstva u današnje vreme. Nećemo da radimo paralele, nemamo vremena za to. Međutim, je li istina da su žene postale zahtevnije, da ne traže samo bukete cveća i pisma? Pa sad... Ova vaša. Kažem nešto, da, dobro, to se sad dosta promenilo sad je ako pogledate i decu kako odrastaju, onda možda vidite kakvi su i žene i muškarci koji su odrasli, zato što deca nemaju detinjstva zbog kompjutera, a onda samim tim, ako su na kompjuteru, onda nema puno vaspitanja. Ako nema vaspitanja, kad postanete devojka ili momak, onda nije ono što sam ja bio u svoje vreme, kad sam se igrao fudbal. Koje vreme? Koliko imate vi godina? Pa ja imam dosta, imam 40 godina i moje detinjstvo je bilo potpuno zdravo, jako zdravo detinjstvo, koje danas možda i ne postoji. I ja bih volao da bar 50% od mog detinjstva da današnje dece imaju, jer nekad je bilo ne može roditelj da vas utera u kuću, a danas ne može da isteraš dete iz kuće. Ali ja uopšte vas, Milane, nisam pitala oko dece, nego oko žene. Ja pričam sve i žene i deca, sad žena kao žena, mislim, svako nađe srodnu dušu, ljudi, svi smo mi različiti, neki smo dobri, neki ste loši i prosto... Žene su malo prestale da budu žene. Malo više preuzimaju uloge muškaraca, što je možda nekad i dobro, ali u principu ja sam više za ono da žena bude žena. Nekako volim kad je žena žena. To se nekako u ovom savremenom društvu treba naći neku sredinu. Žene nekad malo preteruju u tome. Potpuno se slažem i ne laskam vam uopšte. Koliko ste puta u svom braku, recimo, bili misterio? U mom braku, koliko sam puta bio? Pa ja sam i dalje misterio. I dalje ste? Da. Onog trenutka kad žena vas pročita skroz i kad prestanete da budete misterio, tada prestaje i magija. Zato trebate uvek da budete malo misterio. Tačno. Je li ima magije kod kumanovske publike? Kumanovska publika je fenomenalna. Baš, evo, mi smo odigrali 2 predstave i sinoć i večeras. Stvarno je bilo ludilo, nenormalno. I ja sam i rekao na kraju predstave, pošto nam je ovo bila 100. predstava i zaista sam to mislio. Nisam bio kurtoazan, nego sam bio iskren. Mislim da nije moglo lepše mesto da se desi za 100. predstavu. Prvo je naša delegacija u Prilepu nastavila sa tradicijom za manifestiranje ustanka protiv fašističkog okupatora. Zatim je petak bio dan za lepšu sliku sa piknika kada su došle visoke državne delegacije na čelu sa premijerom vlade Makedonije Zoranom Zaevom i tradicionalno položili cveće spomeniku Kosturnica. A u organizaciji Fondacije za kulturu i sport nekoliko su se događaja nanižala, poput Đerdana od Jovke Kumanovke, kao što su turniri u tenisu i ping-pongu, biciklistička trka, trofej 11. oktobar, atletska trka i tako dalje. Nedostajao je Trendo Bozadžija da svoju čuvenu bozu raznosi biciklom kroz ovaj grad. Jovka se Kumanovka šetala prkosno ispred Ljatif Age, po toj Polje Kumanovsko. Iz fondacije su promociju obrade za ovu narodnu pesmu, audio i video, najavljivali kao glamurozni trenutak spajanja istorije sa urbanim i ubeđivali sugrađane da se spektakl u obliku Next Time pretvorio u unikatni poklon gradu za njegov jubilej. Ali ni mi nismo bili lenji.
Odgovore iz prve ruke zatražili smo u Extra Main i BDA klanici. Ekskluzivno za Komparativ, Najden Bajdevski je pričao o motivima sponzorstva za pesmu koju svim srcem poklanjaju svom gradu. Extra Main i klanica BDA Company ove godine slavi 25-godišnji jubilej. Značajna je to brojka, uspešan rad je iza vas u svakom pogledu, koincidira sa gradskim jubilejom od 500 godina Kumanova i patronata grada 11. oktobra. Kako ste uspeli sve ove godine, gospodine Bajdevski, da opstanete u ovom poslu, surovom na trenutke, tranzicijski periodi i tako dalje? Znate već i sami kroz šta ste sve prošli u 25 godina rada iza vas. Pa, postojana posvećenost na работа. Konstantna posvećenost u radu, ozbiljnost i stalne investicije su glavna načela održivosti kompanije Extra Main i BDA klanica. Tranzicijski su periodi dolazili i prolazili. Opstati sa velikim brojem zaposlenih, zadovoljnim pre svega, je ozbiljna stvar. Mi ulažemo u nove tehnološke investicije, u ljudskim resursima, a cilj nam je bolji i kvalitetniji proizvod na tržištu i u kompetitivnom smislu mi smo u trci i stremimo ka vrhu. Kažu ljudi da nije samo bitno najbitnije je u stvari da kada su zaposleni zadovoljni u jednoj kompaniji, to znači da je kompanija sve više i više uspešna. Zaposleni srećniji, kompanija je još srećnija i uspešnija, naravno, međutim, sticajem okolnosti bila sam na raznim manifestacijama, ne samo u gradu, nego i šire, kulturnim, pre svega, manifestacijama, gde se uvek spominjalo vaše ime, što znači da ste uvek Extra Main i BDA Company bili sponzori, bili donatori, bili podržavali kulturu i sve sektore društvenog življenja. Bili ste profesionalno mudri da budete dovoljno društveno odgovorni u svakom pogledu. Nije samo da ste dali novac Next Time-u da obradi čuvenu Jovku Kumanovku. Vi ste pomagali i dosad, ili sam u pravu? Pa vidite, ние сме и двете наши компании се Obe su naše kompanije veoma društveno odgovorne. Poštujući tradicionalne vrednosti u našem društvu, odlučili smo se za Next Time kao grupu koja najbolje može izvesti ovakav žanr muzike. Pomogla je naravno i opština Kumanovo. Ovo nije lični projekat. Extra Main i BDA klanica su pomagali i ranije mnogim bendovima, svuda gde smo bili u mogućnosti, manifestacije, događaje javnog tipa. Izlazili smo jednostavno u susret umetnicima. I svaka se firma može ugledati na nas. Materijalno da, ali i prisustvom ovakvih događaja takođe. To je prava podrška. Kultura, sport, vrednosti koje ostanu i niko ih ne može negirati. Mnogi Kumanovci bi rekli hirovito sa njihove strane, zato što imaju para pa mogu da plate bilo kog benda. Zašto da to ne bude neki naši kumanovski bend, ali mislim da ste dobro obrazložili da ste dobro dali svoje argumente u tom pravcu. Hvala vam za ovaj intervju. Čestitam još jednom jubilej, 25-godišnji. Želim vam još 250 godine uspešnog rada. Molim vas, pozovite sugrađane na promociju pesme Prošeta se Jovka Kumanovka i čestitajte patroni praznik Kumanova. Благодарам. Нека е честит празник 11. октомври на сите. Čestit vam bio, poštovani građani, 11. oktobar i jubilej 500 godina Kumanovo. Pa i nama neka je čestit 25-godišnji jubilej u poslovanju sa pesmom Prošeta se Jovka Kumanovka. Način izvođenja i kvalitet muzike grupe Next Time smatrali smo da najviše odgovara senzibilitetu ovog grada, nadajući se da će postati svojevrsna himna grada i mislimo da nam je investicija ispravna. Uspešna preduzeća iz Kumanova su platili nastupe Lepe Brene i Dženana Lončarevića. Ne znamo koliko, jer pare i grevovi ne se znajev nikad. Ali bilo bi lepo kada bi bili transparentniji u nekim sektorima, pogotovo ako se rezultati tesno vežu sa kulturnim bitisanjem naše varoši.
U reakcijama za pesmu Prošeta se Jovka Kumanovka, dve grupe građana bile su najglasnije. Prva, kojoj je nesumnjivo bliska izvedba starih pesama ovog benda i kojoj je adut to što ako imaš novca, možeš vratiti iz mrtvih i Stevija Ray Vona da glumi Batka Đorđiju. I druga grupa, koja sugeriše da novac ne treba biti diktat ukusa i da oni koji ga imaju trebaju više razmišljati o lokalnim bendovima, njihovog sponzorstva u nekim novim muzičkim aranžmanima. Gradu su ponudili, grad je prihvatio. Ne radi se o bačenoj rukavici, već o umetnosti. Baš ovog prazničnog vikenda pitajte sebe, poštovani gledaoci, kao radnik, kao biznismen, kao Afganistanac, šta će ostati iza vas u ovom gradu i čega će vas se i on i vaša deca sećati? Ekstra Main i klanica BDA uradili su najbolje što su mogli i nisu mislili samo na sebe. Dopustili smo sebi da i mi praznično malo relativiziramo stvari koje se tiču svih nas, ali zato vas apsolutno čekamo na istom mestu i sledeće nedelje. Vidimo se! Moja su braća zatvorena, negde daleko od jutra, i nema više nikoga ko će te voleti sutra. Moje su sestre ostavljene, negde daleko u cveću, i nema više nikoga ko će zapaliti sveću. Kao na slikama u teškim mukama umire na tvojim rukama. Kao u pesmama sloboda poleće uzalud, dolazi proleće. Moji su preci putovali negde daleko od jutra, i nije bilo nikoga ko će te voleti sutra. Moja je vrba zasađena negde daleko u travu, i nema više nikoga ko će sačuvati slavu. Kao na slikama u teškim mukama umire na tvojim rukama. Kao u pesmama sloboda poleće uzalud, dolazi proleće.